Tūranga FM Parakuihi Show online with Mātai and Rāhia, tomo mai, he wera te kai. 97 ki te iarere, 97 ki te ipurangi. Tūranga FM Parakuihi Show on air and now online with Mātai and Rāhia. Morena e hika mā, and we hope you're living la vida loca in level 2, whether it's reuniting with whānau out of the rohe, getting back to mahi, or, my favourite, booking into the rivers for a Guinness pie and a fat sizzling steak with onion rings. That's my favourite. Yeah. And my favourite dessert is sticky date pudding. Yum. Oh, tērā, tērā. Also, a big shout out to all you kaiako returning to the kura āpōpō. Although some might be there right now, doing some prep work, because let's be real, unless you're a kaiako, you're probably not the most qualified to homeschool your tamariki. So it is a big day for teachers. He mahi nui, yeah. Now, we've got the latest COVID clinic updates for Gisborne and Ngāti Porou coming up, and also the best Chardonnay in all of Tūranga. We'll show you who wins the Parakuihi Show's gold medal for the best Gisborne Chardonnay. I'm pretty sure that gold medal has no money at all. E mea ana koe kore kore rawa atu nei. Engari, kia ahatia, part 2 of Auntie Shah's Shardy Review coming up, kia mau tonu mai rā. Engari tuatahi, anei anō a Rāhia me ngā kai temo o te ata nei. Taioro, ngā tai pitopito o te Tai Rāwhiti. Morena e hika mā, me mau ārai mata te katoa i raro i ngā ture o te taumata mataara tuarua. Koirā tā te māngai Pāremata mō East Coast ki tā Kiritapu Allan i runga i a Parakuihi, kua noho ngātahi ia ki te Pirimia, kua kitea e ia ngā tatauranga o te wā, kua rangona ngā matapae a ngā mātanga, nā reira te whakatau tika kia mau ārai mata te katoa. E ai ki ngā rangahau a Trust Tairāwhiti, he mauritau ake ngā kaiwhakahaere pakihi o te Tairāwhiti i raro i ngā āhuatanga o tēnei noho rāhui, tēnā i te rāhui i tērā tau. He rongopai tērā. Ā 40 ngā kaimekemeke kua rēhitatia mō te whakataetae Fight for Life, e ai ki te kaiwhakahaere, e ai ki a Kylie Kahukiwa, ākuni ka whakamāramatia mai āhea tēnei pō mekemeke tū ai te marama o Tīhema. A kāti, koira ngā kaitimo a Parakuihi, ko Rāhia Tumutumu ahau, a Tamarie. Parakuihi tahi ki a Mātai rāua ko Rāhia, 91.7 on air and online. Tēnā koe Rāhia, ki te kai matua o te ata nei, stick to Asti Spumonti. I think she meant Spumonti. That's what our dear friend and Radio Ngāti Porou station manager Erina Reedy had to say about part one of our world premiere of Auntie Shah's Shardy Review. And I'm pretty sure the Chardonnay producers of Gisborne would say something much worse. Engari kia ahatia, here's part two of our review where we announce the best Gisborne Chardonnay that I've ever been unlucky to taste. And there goes my invite to the next Gisborne Chardonnay Festival. Mātaki mai. Roll it, Dexter. Oh. You've only had two sips. I know. Kua haurangi kē koe. Tētahi wahine. Shah, welcome along to Auntie Shah's Chardonnay Review. Oh, God. And now we have Matawhero. Oh, it's barrel fermented. Kia tere sommelier. Mauri ora. All right. Ooh, ooh, he reka ake, ki a au. Engari anō ki tō mori. No, they taste all the same. Actually, that was bad because I could smell it before it Yeah. got down. Oh. That is pōtene. Ka rite pai. That is pōtene. Oh. Hey, nā whai anō i matawhero ai koe. Ia, ki te pātara tuawhā. Ooh, hīkaka ana te ngākau, I like Bushmere. Classic Chardonnay 2016, Bushmere Estate. So it's a few years old. Tēnā koe. Mauri ora. Mauri ora. Kia kaha. Ooh, I can smell it already. Oh, oh, he kawa. He kawa tērā. Fine. Let's go to our final bottle. The final one is the right Chardonnay. It's organic. Let's see if it's the right mix. Oh, I love that one. My sommelier. And it's also the most expensive by 1 cent, so it's $35 a bottle. Ooh. Let's see if money talks. All right. Tēnā tātou. Ooh. Oh. No, I'm out. That's horrible. I'm out. He reka ki au. Is it? Ai. Nā tō taha Pākehā pea. Ākune pea. Ākune pea. I'm like slurring on my words. This is why I don't drink, guys. Kei te pai koe? Sorry. Kia titiro ake tātou. Let's have a look back at which is the winer. Get it? The winer? Oh. The winner. So, quickly through the wines again. Milton? Yeah. Pai ki au. Ko te mea tuarua, ko The Prospect. Tōna pai nei. It tastes like gasoline. Te mea tuatoru, nā whai anō i matawhero ai ngā kanohi o te tokorua nei, matawhero. Koira te tino ki au. A Bushmere Estate? Yeah. I like that one. It didn't, wasn't, I don't know. Didn't, I don't know. And then the right one on the right. Yeah, it was okay. It wasn't a way to end this, that's for sure. Kei te rongo au I te winika. But this is not the Mātai and Rahia review, this is the Auntie Shah Chardonnay review. So Auntie Shah, your verdict? I didn't like any of them. Koe? It's not a very good review. Kia kōrero hoki ko Auntie Shah. Anyone would have thought we were torturing you or something. It was torture. I'm just, you know, I'm just a simple girl, Marta. I'd rather you like have Woodies and... No, I don't drink. Purple jeans. And I'd rather have a charcoal chicken over a $28 bottle of Chardonnay anyway. Speaking of which, hey, you made the board. Hey, hey. Look at that. Is officially a charcoal chicken wall of famer, my friend. Mihi mai, mihi mai. No mai ki te karapu. You know you've made it when you've made the charcoal chicken specials board. Yeah. It is, ladies and gentlemen, boys and girls. No one asked, but. Parawa ma. White bread with, how do I describe it? Hey, hey, naku naku. Oh. Aye. Oh, succulent Hinaki ham. hia atu ki te gravy. Oh. Red onion, and with a medium fries. Oh, dashing. And garlic butter smothered all over your fries. Oh, haramai. Te whenua taurikura. So You'll be yes. in a happy place. Yeah, Mātai's got a special. I've got two specials. What is yours? Very quickly. Rahia special is a large chips with garlic butter, 5 ribs on top, rib gravy, and then cheese sauce on top. But if you're not into that, you can have a mini Rahia special. And no, it is not 48 mangia. It's just a smaller version. Okay. Yay. Oh, congratulations. Thank you. Feeling quite proud of myself. E poho kereru ana. Tūranga FM Parakuihi Show online with Mātai and Rahia. Tomo mai, he wera te kai. A kāti rā e hika mā, hei whakatepe ake. If you haven't yet been vaxxed, do it today. Ngāti Porou Hauora have a clinic at Te Tini o Porou on the corner of Tindall and Huxley Road from 2 p.m. until 7:30 p.m. this week. Tūranga Health has a clinic at Harry Barker Reserve from 12 p.m. to 6 p.m. today. They were awesome, eh, Mātai? Awesome is an understatement. Kei runga noa atu rātou. A kāti, ka pai o kōrero rāhia. And speaking of pie, well, I'm sure some of the whānau watching will be glad we can get a pie in level 2. For this review that is coming up very, very soon, we ate so many pies. How many pies? 17 pies. 17 We pies. ate 17 pies from around Tūranganui-a-Kiwa. Fair to say we're not pining for a pie at the moment after 17 pies. And give me a chicken and cranberry pie over Chardonnay any day. Yes, we get it, Rahi. You don't like... Stop whining about them. That's a good one. Anyway. Tērā, tērā. If you are tuning in and listening in via Te Iarere 91.7, stay with us for your daily dose of katakata I te ata. But for those of you watching online, kia haumaru te noho, a kia manawanui, kia matara. You're going to go and get your special I am, chicken special right now. Yeah. So Tommy, I'm coming. Parakuihi tahi ki a Mātai rāua ko Rāhia, 91.7 on air and online. Ko te reo.